akababaje umugabo kamurenza impinga atariku akababaje sister niko kandengeje impinga ati vyatanguye nk'ugufana bisanzwe nkagira ngo ni bimwe bisanzwe ati ni bimwe abakobwa bino usanga bamukunda uwo nawe nindi Double J Bad Boy Kira gusa kababaje sister niko kandengeje impinga. Abana b'Igitega baramukunda, abo mu Cankuzo baramukunda, abimuyinga baramukunda, ariko sister w'uwo muririmbyi we ngo vyabaye ibindi bintu. Namajambo ari mu karirimbo kiza ka Mirror Muzika, umuririmbyi afise ingabirano idasanzwe y'ukuririmba. Akaba ari nawe umuririmbyi ariko aravugwa hirya no hino. Bamwe bakavuga ngo iyi systeme y'uwo mupeti irarenze. Ngo yakoze indirimbo ngo kugira adogire kuri Double J. Amajambo hirya no hino, feedback hirya no hino ziguma zigaruka. Nanje nk'umusatirizi nico cyatumye kumbure ngaruka kuri no muririmbyi Mirror Muzika, umuririmbyi akiri muto cyane, umuririmbyi ndetse afise ingabirano idasanzwe y'ukuririmba. YouTube channel y'umwana akiri muto cyane Mirror Muzika ikaba yitwa Mirror Muzika, ikaba ifise ababone canke ba subscribers bashika 1400. Akaba afise ama views yose hamwe 12,308. Ikaba yabaye created itariki zitandatu ukwezi kw'icumi umwaka w'2023. Umuririmbyi rero kuri YouTube channel yiwe hakaba hariko iyi ndirimbo imwe gusa, indirimbo yise Double J, aho iyo ndirimbo imaze desomen indwi zibiri iri kuri YouTube channel y'umuririmbyi akiri muto, aho no kubwira ko mu kiringo c'indwi zibiri gusa imaze kuri YouTube channel yiwe imaze gushikana views 12,000. Amasanamu y'aka karirimbo ka Double J, akaririmbo karirimbwe n'umuririmbyi Mirror Muzika, akaba yakozwe n'umudirect ariwe Nimelova, aho umuqueen video w'indirimbo ari nuko amajwi canke audio ikaba yakozwe na SPG, nayo ama-image canke amashusho akaba yasizwe no witwa TY, DOP ikaba yakozwe na Gihanga. Aka karirimbo rero kagisohoka kaje ku izina rya Double J. Akaba ari akaririmbo kacanze abantu batari bake cyane. Eske aka karirimbo na ka Double J canke na Mirror Muzika, ariko amajwi samwe nkuko muba muri ko murakumviriza ni umwana akiri muto cyane yitwa Mirror Muzika, aho mu minsi mike cyane nzomubazanira kuri Igozen TV mukamumenya neza byimbitse. Biraba kandi vyama vyabaye birashika biradushikira ino namwe hiyo birabashikira, aho umuntu ashobora gukunda umuntu atanazi. Mirror Muzika rero yaririmbye ibibaho. Urashobora gukunda umuririmbyi canke umukinyi canke ukora utu canke turiya, nkuko hariho ubushobora gukunda ijwi ry'umusatirizi. Ati umusatirizi afise ijwi rinyubaka. Barahari rero nkuko Mirror Muzika yaririmbye ati ibyababaje sister canke ibyabaye kuri sister vyatumye ndenga impinga. Story y'aka karirimbo akaba ari uwumwigeme ngo yari yakonze vyo gupfa Double J, aho ngo ku munsi kumburi wo gushika mu karere ubu sister w'umuririmbyi yabamwo, ngo uyu musista amaze kubona Double J ngo vyaramwase agwa igihumura. agwa bukumbi buno nyene ajanwa ku bitaro. Aho kumburi nari ngarutse kuri aka karirimbo, aho mu muziko umusatirizi nzandagaruka ku turirimbo kumburi tuba twagiye turakubita hit. Nukuri rero no kubwira ko uyu muririmbyi asanzwe afise akaririmbo kame gusa kuri YouTube channel yiwe ya Mirror Muzika, aho aka karirimbo nkuko nakubwiye kamaze gushikana views 12,000. Murumva ko YouTube channel y'uwo mwana akiri muto iri kiragenda irabwa cyane, aho no kubwira ko hamwe ivyo 12,000 byose vyaravye aka karirimbo. Mwoba mwaramukoreye sabone cyangwa subscribe ko muba mumaze kumuteza imbere cyane, aho no kubwira ko iki gikorwa cyo gushigikira abaririmbyi bagenzanyo abari gikorwa kumburengira kamaro, aho mu muziko nkanje nk'umusatirizi hanini ngenda nigarukira ku baririmbyi bacu bo mu Burundi. Aha nanje nk'umusatirizi nkiyumvira ati mbiga Double J amaze kumva aka karirimbo yabyifashemwe gute,
yiyumviriye igikorwa icahe yokorera umwana akiri muto Mirror Muzika, aho yamwiyumviriye ko mu gihe dufise abaririmbyi abastar benshi cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi. Ko muri iki kibazo nibajije nawe aho uri waracibajije ati Double G umuririmbyi nawe nyene akiri muto cyane mu myaka ariko akuze cyane muri hit, agiye gufasha iki uwo musore akiri muto cyane mu muziki ariko afise ingabirano idasanzwe nkuko muhejeje kuvyumva. Bamwe hari ati yoba yabikoze kugira yisabire kuja muri Birimani Boy. Nanje ujya ntabanga afise sanze ndabivutse, ariko aho no kubwira ko gushimangira canke kuririmba umuririmbyi mugenzawe simvo zo kwisabira ibica nk'ebiri. Nawe wobikora. Reka none ndagushimire, ndanakwifuriza umunsi mwiza, kumbure no kururanirwa mu vyawe no mu bawe, ndanakwifuriza amahigwe, kumbure no kugira umunsi mwiza. Umusatirizi remba ndahari kugira ngo nze ndagusatirira amakuru atagira gatosi, ndetse amakuru kumbure aba ari so hot. Ari anye ndanakwibutsa ko Diana ahari agenda kuzanira ibiganiro nawe navyo nyene, ibiganiro navyo nyene kumbure bikimota ubushasha. Igozen TV.